Баслахәтәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 64-ҩык аҵаҩцәа. Ахыбраҿы иҟоуп акласстә уадақәа 12, иара убасгьы арҵаҩцәа руадеи абиблиотекеи. Ҳәарас иаҭахузеи, аӡын ахьҭақәа аныҟоу ахыбра арԥхара ауадаҩрақәа маҷымкәа иацуп. Араҟа рхы иадырхәоз афымцатә рԥхагақәа рымчхара ҳаракын, инырхуаз афымца лашара мчгьы маҷмызт. Убри аан уахгьы-ҽынгьы иаҿакны ирзааныжьуамызт абылра ҟалар ҳәа ишәаны. Даараӡа иманшәалоуп абри, уахыки-ҽнаки еиԥмырҟьаӡакәа ахәыҷқәа аԥхарра роуеит. Алашара усгьы иаҭахӡам. Иара убри алашара аныцәалакгьы агенераторқәа наҿакны, митәык, вольт зымго, убри алагьы аԥхарра дәықәырҵар ҟалоит. Даараӡа агәахәара ҳнаҭеит абри аҩыза апроект. Араҟа арԥхагатә маругақәа ықәзыргылаз аилак Урыстәыла аус ауеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, аха ҳреспубликаҿы ари апроект раԥхьаӡатәиуп. Аусҭкылаҩцәа рыгәҭакы атәыла аиҳабыра ирзеиҭарҳәеит, анаҩс иара ахаҵгылара аиуит. Ашкол арԥхаразы иқәдыргылаз амаруга аус ауеит амҿы мамзаргьы арацәа ахархәарала. Иара убасгьы алшара ыҟоуп иаҭаххозар агаз ашҟа аиагаразы. Уахыки-ҽнаки ирылагӡаны ҩынтә амца ҭаҵазар, ахыбра иааиԥмырҟьаӡакәа арԥхаразы алшара ыҟоуп. Абра нас раԥхьаӡа акәын абри аус абра имҩаԥгоуп, нас еиҳаракгьы иара ара ақыҭа иалҵыз аҷкәын иеиҿикааз аус ала, нас ари аҳәынҭқарра анапхгарагьы рҟны инаган, егьи, нас абраҵәҟьа игәаҭан аус шауа, ишыҟало, нас ари нахысгьы, нас егьырҭ ашколқәа рахь, иара Аԥсны абри аларҵәара аиурц азыҳәан, нас араион абиуџьет антәигьы, нас 400 000 мааҭ рҟынӡа азоушьҭын, нас егьи зегьы-зегьы ахарџьқәа дара иҟазҵоз рхахьы иганы, нас абас еиԥш иҟарҵеит. Аусҭкылаҩцәа ражәақәа рыла, ари апроект ареспубликаҿы аларҵәара аиур дара азыхиоуп, изҭаху зегьы иавтономтәу арԥхагақәа рыла реиқәыршәара. Бзиа ушԥазбо аԥсынра, сукәыхшандаз гәаҵаԥха, са сҽынгәура бжьыха. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.